Iyayi, hello nzanga. Ah, this day it. Ken Msonda it. I don't know kuti amaganiza chani this guy. Like okay, adawa Namiwa anayima kuyamba kutokota kutokota kutokota. Nde zimamatokota I think Ken Msonda sizimasangalasa. Nde amafuna I don't know kaya amafuna amenye kaya amafuna atani. Hey, monde ama eh Ken Msonda ndiye pali Cliff Chinyama wamang'alula iyeyo mona Ken Msonda atayimiri ame ayimirira Ken Msonda ayimirira Ken Msonda ali kuopseza eh guys Ken Msonda eh Ken Msonda zafera m'manja mwa anthu kwambiri. Kamunthu komvetsa chisoni koma ika amene koma kamakani. Ii, ii. Kumalowesedwa muzinzona bwino sakuyenera kuti azilowa mmene chifukwa cha chimenecho kuti tipirire kuti chisankho chikhale bata ndi mtendere muno tikhazikise komiti imene iyendese mwabata ndi mtendere kufika pa 16 September. Zikomo kwambiri. Morning guys, ndabwera ndikufuna tigawane nkhani and nkhaniyi pena kuti muthe kuimva mutha kumaona ngati yosekesa koma ndi nkhani ndithu yomwe panopa ili mu process. Constituency ya ku Chigumula ku Blantyre uko komwe MP wake panopa ndi Sameer Suleman. Ambiri pamene tangonena Sameer Suleman tikumuziwa, eh? Tikumuziwa ndi amene siwawinanso ma primary pompano pompano. Guys, achipani cha MCP, masapota achipani cha MCP akuti kuchigumula, eh? Ati atasinkhasinkha kumene koko kuli candidate wa MCP koma akuti iwowo akumuona candidate yo kupepuka kuti sangapikisane ndi a Sameer Suleman. Ndiye amapempha masapota cha MCP wo amapempha kuchipani kwawo kunena kuti apasire candidate wamphamvu amene angathe kugwesa a Sameer Suleman. Ay, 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 ay. Eh? Amapempha candidate wamphamvu amene angathe kugwesa a Sameer Suleman kuchigumulako, constituency ya kuchigumula. Ndiye masapota amenewa ati amapempha a Ken Msonda. Amapempha nda a Ken Msonda. Ataunikira iwowo ku chipani cha MCP candidate amene amaona kuti atha kupita kuchigumula kukathana ndi a Sameer Suleman ndi a Ken Msonda. This is serious. Si nkhani yosinjirira koma itha kumveka ngati nkhani yosinjirira malingana ndi mmene anthu a Ken Msonda akuwaziwira. Ndiye zizioneka ngati kuti tikubwera panopa kuzasinjirira. Nditayimva nkhani imeneyi nanenso ndimazifunsafunsa kuti kodi mamembala a chipani cha MCP akuchigumulako, eh? Akufuna a Ken Msonda mwa serious kapena ataona chisiru cha chisiru zonse anaganiza kuti asankhe a Ken Msonda? Fati zinthu zoti simungazimvesese. Fa Ken Msonda mukamuyelekeze ndi Sameer Suleman. Koma akaonena kuti Ken Msonda angapite ndithu kuchigumula kukagwesa Sameer Suleman. Guys, teni tikamapanga zinthu zina ndikumachitulutsa chiganizo and sindikudziwa kuti ziganizo zimene zizi zimakambidwa ndi anthu angati and sindikudziwa kuti kodi ku Blantyre kulidi MCP chifukwa changati Blantyre ili ndi chipani cha MCP chokhazikika ngati mmene anthu amanenera a MCP. I think chiganizo ngati chimene chichi sichikanatuluka. Fa akanatha kuona okha ku MCP ko kuti Ken Msonda si munthu woti angapikisane ndi Sameer Suleman. Kapena izi zitha kuchitika ngati ku MCP ko ataona kuti chitsiru cha zisiru zonse Mu chipani cha MCP chotengeka ndi Ken Msonda. Ndiye Ken Msonda titamutenga kuti akapitirize kuchitisidwa uchitsiru kuchigumula, mwina zimene nzotheka. Chifukwa ndi nkhani yosamvetseseka. Simunganene munthu wonena kuti akagwetse Sameer Suleman kukatenga kumakanena kuti, "Ah, timafuna munthu wamphamvu, ndiye timafuna titapempha a Ken Msonda." Ah, guys, guys, tiyeni popanga zinthu tizikhala serious. Popanga zinthu tizikhala serious. For a Ken Msonda panopa, anthu akamamva dzina la a Ken Msonda amamva amaona kuti akumva nkhani ya munthu onena kuti mutu wake sumayenda bwinobwino, mutu wake sumayenda bwinobwino. For Ken Msonda simunganene kuti ndi wa MCP. Ken Msonda alibe chipani mdziko muno. Ken Msonda ndi ojiya wa boma lina lililonse lomwe lingatani kuti lingalowe. Chomwe chimafunapo iyeyo angokonza zake za iyeyo, apusise utsogoleri umene omwe ukulamula pa nthawi imeneyo kuti zake zizitani kuti ziziyenda. Ken Msonda siwachipani. Ken Msonda tikamamuona Ken Msonda titha kumuona kwa munthu ngati munthu amene amangoyima independent, kungokhala pa pending kuti boma lingalowero iyenso apezeke kuti kokuti apezeke kumeneko. Boma litati lalowa boma lina lake pa 16 September pano, Ken Msonda mupeza ali komweko. Ndiye MCP akamanena kuti akufuna Ken Msonda, Ken Msonda ndi wa MCP? Mutawerenga mbiri ya Ken Msonda mutha kuona kuti Ken Msonda ndi wa MCP. Ken Msonda ndi dobadoba wa boma lomwe latani kuti lili pa mpando. Dobadoba wawo ndi Ken Msonda. And mwinanso zipanizo zimakhala zopepera zikamalandira anthu anzeru ngati achina Ken Msonda, chifukwa amachita kudziwiratu kuti awawa sikuti akubwera kuzasintha zinthu ayi, koma akungobwera kungofuna kuzakwaniritsa chani kuti zofuna zawo. Ndiye mukamtenge munthu ngati ameneyo mukanene kuti azikayima ku constituency, constituency kwache kuti kunangopezeka anthu 8 chifukwa anthu amamuziwa Ken Msonda. Ndiye kuchigumulaku ku Blantyre izizi ndi zitsimikizo zonena kuti MCP ku Blantyre kulibe. Zizindikiro zake ndi ziti? Chifukwa amachita kuziwa kunena kumene kuku palibe munthu wa nzeru zake amene timamtenga kuti ali ndi nzeru ku MCP kupatula Ken Msonda amene amaoneka kuti mutu wake ndi wobonta, sugwira ntchito. Palibe munthu amene angakalole kunena kuti akayimire ku Blantyre, palibe. Amene ali ndi mayina ajawa, anthu amayina ku chipani cha MCP, kutengako munthu mmodzi unati atabwera muzayimire ku Blantyre kuno uMP, palibe amene angalole chifukwa akuziwiratu kuti sangakawine. Ndiye kusankhidwa kwa a Ken Msonda kunena kuti akuchigumula kuwanena kuti a Ken Msonda atenge kuti akayimire ku Chigumula constituency kuti akapikisane ndi a Sameer Suleman, anthu amenewo sanayang'ane kunena kuti a Msonda ali ndi kuthekera kuti angapikisane ndi ndani kodi ndi a Sameer Suleman, koma anthu angoyang'ana kumeneko ku chitsiru, kuti chitsiru chotengeka chomwe chingathe kulola ndiye ndi ndani kodi? Ndi Ken Msonda, chifukwa che dzina lake latuluka, koma osati kuti a Ken Msonda ndi munthu woti angapikisane ndi a Sameer Suleman. Olonso a Sameer Suleman sanganenere kwabwera candidate wa MCP akuti afuna zandigwetse ine mavoti kunena a Ken Msonda. Guys, ayi, zabwino zonse a Ken Msonda. Ati akufunani mukayimire kuchigumula constituency mukapikisane ndi a Sameer Suleman, all the best. Tapita nombendepo. Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera.